Loftur Guðmundsson var einn afkastamesti textasmiðurinn á sjötta áratugnum og eru margir dægulega textar hans enn í hávegum hafðir. Hann samdi ógrinni af ljóðum við erlend lög og má það nefna lög á borð við Bjössi Kvennagull, Ég er komin heim, oft spurði ég mömmu, Kaupa konan hans skýsla í gröf, Gunnar póstur og það sést ekki sætari mei, svo fátt eitt sér talið. Þá starfaði hann einnig mikið með íslenskum lagahöfundum, þar á meðal Oddgeiri Kristjánssyni, Svavari Lárussyni, Ása í bæ og Óðni G. Þórarinssyni sem er höfundur lagsins Síðasti dansinn sem við heyrum hér. Það er Guðlaug Ólafsdóttir sem syngur en Ingibjörg Hannesdóttir og Reynir Arngrímsson ætla að dansa líka með. Síðasta dans mun ég svífa með þér.